действительно сомневается, должен кожу начать. Vahkene vihma värvile tagasi. Pidan jooksma siit ma tehmata. Ta läks ära lennanud. Mulle Einas, ta lintsib meid elusult ära. Ta mida? Ta ei tunne kõik. Vihma valileks kogemata lahti. Oi! Ups! Rongi jaam on siin kõrval, kohe oleks ära põgenenud. Aga ma olen binokkel seal kindlasti. Oh jah, ta on kotka silmad. See binokkel on väga hea binokkel. See näeb isegi puud. Väga hea. Koordest ta vaatas terve tõrta üksi seda. Läbi metsa. Mis on kõik? Ma nägin just mõndi. Ma arvan, et siis kui teie läksite, vaata, siis ma just jõudsin mingi natuke 7 ajal. 7.50 isek jõudsin. Tähendab, ei 6.50 isek jõudsime. Siis ma just nägin mõrval. Küsin, kõik ei ole mingi saanud. Jõudsin väga parem. Mis ma just on nii varad? Mis keel te ärkasid siis? Ja viis. Polkus läbi hakkasin teisma. Mis nii kohe tõrgin nii poolest. Lõrkasin. Ärkasin ikka. Ei on viis. Ei, ma hakkasin 45 ja ma enne, kui ma ei ispid haksa, et ma magasin esimestes otsa. Siin on libe tasa. Ta on suva. See on peaga autopiloodi peal. Ain saab, kui sa nootas, et meil liiga autopiloodi. Jah. Aga siis ta võib ei tea. Nüüd teks juba ei tegi. 10 pohast. Hästi edada pilti. Oli ka pilti. Enne pilti, et kui sa ei tõi. Ma tahan filmida. Jookske kõik me kamera eest läbi. Kõik nägusid tegelikult. Aga kõik on see, et kõik teha. Pole probleemi. Tema ikka ei jõudis siia, ta tegis seal tasutustusõidus. See, kus oli kõrgis, kui sinne tegi olnud. Pentis üks ühe korra. Langes välja. Ta ühe korra vares on aega, kes startis. Kooli võibolla mingid Harju meistrivõistlused oma vahel tegime. Oma vahel tegite. Ei, see ei ole te lõpetanud vana võistlused. Ta tõrme aastas meetris. Mõni teine obune. Väga obune see on. Väga obune. On muidugi. Siis sa teed
21 puhas.